Nk'omuringo gumwe gw'okutunguura obuheereza bw'eby'amagara omu marwariro, aba Peace Divine Temple omuri Kiboga bebembirwe na Victory Naabasa bahaireyo obuyambi bw'ebintu ebibariirwe omu miriyoni 30 ebirimu Mama Kit, emifariso, pampers, ebyokurya hamwe n'ebindi nk'omuringo gumwe gw'okuyamba abakazi abarikuzaarira omu irwariro eri. Beitu omuri byona byona naitwe tusheyaringire nabo aha rugyendo orwo orw'okutambira amagara g'abantu. Naitwe eki turikwenda n'okutambira amagara g'abantu, na baadokita n'okutambira amagara g'abantu. Aba nibagira ngu obuhwezi obu buhairweyo kubagana aha bintu ebi Yesu abahaire. Tutuusize emyaka 28, ekyo kirabo kuva wa Katonda. Kati netugamba naffe katugye tukyarireko edwariro rya Kiboga tusiime Mukama kubanga singa Yesu abeera Kiboga twalimuwadde byatuwaddeko. Tusuubira nga bw'otugambye ffe abasawo si ffe tujjanjaba naye Mukama y'akola ki? Y'ajjanjaba ffe atukozesa bukozesa so tubeebazizza bonna olugendo lwonna gye muyise. Tukwebaza on behalf of our patient nti tweyanzizza nnyo tweyanzeege. Aba beyongiire baaza omu disiturikiti ya Kyankwanzi ahi beteeraniire kushaba aha itaagi ryabo omu kyanga eki. Omugani makuru, omunyamahe wa UPDF Brigadier General Besigye Baikunda ayombekiire Headmaster wa Katonya Primary School omuri Nyakishenyi Rukungiri Enju ya miriyoni 50 ei headmaster ogu araabe naatuuramu kwenda kukora gye emirimo y'eishomero eri ahabw'okushanga ngu abaire naagyenda engyendo naingwa kwija aha ishomero. Gavumenti tikugira ngu eine sente ez'okugira ngu ekore eyombeke amaju ga bamasita, za kirasirumu mbwenu nkaitwe naitwe twayongyeraho nk'oku nayongyeraho egi nju Naitwe turaba twayamba gavumenti okushomesa abaana b'eihanga. Brigadier General atubeere ekyokugira ki? Ekyokureeberaho ahakuba nk'oku naabagambira, abantu abakukora ebintu ebi n'abantu bakye. Tikugira ngu arakora ebi mpango aine, beitu n'omutima gw'okugira ki? N'omutima gw'okuheereza kandi omutima gw'okusiima ki? Gw'okusiima Mukama Ruhanga. Brigadier General ayongiire yaahiga Headmaster okugikwata kurungi okwenda ngu ekaahangaara emyaka mingi. Turenda ngu bagireeberere titurenda kugira ngu kandi hahwaho omwaka oshange ebirahuri byayatikire obundi bahembeiremu omuriro mbwenu turenda ngu bagikuume bagireeberere kurungi emare n'emyaka ikumi erashwe etiihe. Ngu Headmaster hamwe n'abazaire b'eishomero eri erya Katonya Primary School basiimire obuhwezi obu. Ekindi eki nshangire hanuya latrines, latrines twine latrines zitaboniire zitarikumara ahabw'okuba abaana twine baingi munonga so mwokushuba mukatukwatiraho nkaba nk'abashomi nk'abashomire hanuya ba OBs na OGs mukatukwatiraho mukatwombekyera ebindi ebyasigarayo. Twire twine oburemeezi bwingi, amaju g'abeegyesa, toiletsi, okuzitira eishomero hamwe n'ebindi kwonka twantwara omugisha muhango munonga gw'okusiima Brigadier. Turamusiima tutaine obugarukiro ahabw'ebintu ebi yaatukoreire. Mukama amwongyere emigisha. Amakuru aga gashakwa Jimmy Muhumuza na Dan Basibye.